ziyakhala Sun City. Nge-28 kuMgwengweni ne zonke indlela zishinga iSun City. Sun City Super Bowl ziyakhala Sun City. Ungathomi usale ungafuni ukuzwa ngobatsho bathi beskipa hlangana inchaba zonke ngokuhlukahluka kwazo sithabele umvumo wesikhethu. Ivunulo yesikhethu. Vunula na uthole itikiti lakho bese uyokuhlayela nathi. Qala msi 350 rand kwaphela ikufake emasangweni nafuna ukuphatha njengestatanyiswa usitholela lakho le 1.5 kwazi ukuthi uthabe nathi ziyakhala eSun City mkhatsho ikwekwezi FM nemkhatsho yokana yeSABC. Sihlangane khona ungathomi usale ukhanya ba. Ziyakhala Sun City ngokubambisana nekwekwezi FM. Ikwekwezi FM kukhanya ba.